Хуҫалӑхсем кӑҫал нихҫанхинчен ир акана тухма хатӗр. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем техникӑна уя кӑларнӑ та ӗнтӗ. Унта ҫак уйӑхӑн виҫҫӗмӗшӗнчех ҫураки пуҫӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе сакӑр муниципалитетра ҫӗр сухалаҫҫӗ, вунпӗршӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑксемпе кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Вӑл шутра Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче те. Унти ӗҫсемпе Сергей Артамонов министрпа Николай Владимиров сенатор вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. ВДС пӗрлешӗвӗн ҫӗрӗсем пӗтӗмӗшле 10,000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем Ҫӗрпӳ, Элӗк, Канаш, Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ. Кӑҫал хуҫалӑхра 4,000 ытла гектар акма палӑртаҫҫӗ. Халӗ ҫӗрсене сухалаҫҫӗ. Туртакан техникӑсем ҫителӗклӗ. Пин ултӑ John Deere, класс тепре пысӑкки тӑватҫӗр сакӑрласа валли, тепре Биллер акҫа тӑвас 375. Иртнӗ ҫул хуҫалӑх 80 миллион тенкӗ субсиди илнӗ. Вӑл шутра 16 миллионне производствӑна ҫӗнетмелли программӑпа. Пӗр уйра сухалаҫҫӗ пулсан тепринче им-ҫам сапаҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксем хуҫалӑхра 320 гектар, кӗрхисем 3,000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене апатлантарма пӗр тонна удобрени туяннӑ. Вунӑ кун каялла тухрӑмӑр пӗрремӗш многолеткӑсем ҫине, кайран кӗрхисем ҫине куҫрӑмӑр. Мечтин селитра сапатпӑр ҫак тумансемпе иккӗн. Акана «Авангард» пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗнче те хатӗр. Тыр-пул лаптӑкӗ кунта 6,000 гектар йышӑнмалла. Вӗсенчен ҫурри ҫурхисем пулаҫҫӗ. Халӗ хуҫалӑхра тулӑ тата урпа вӑрлӑхне имҫамлаҫҫӗ. Паянхи куна вӑл 200 гектара яхӑн тунӑ. Пӗтӗмпе 900 гектар тумалла. Имҫамлани вӑл протравлен тепӗр ӗнтӗ вӑл урожайность ӳстерет, тухӑҫлӑхне ӳстерет, тырӑ шутне ӳстерет, вӑл чирсене пӗтерет. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене те апатлантараҫҫӗ. Пӗр гектар пуҫне ҫӗр кило аммиак селитри каять. Сергей Артамонов министр палӑртнӑ тӑрӑх, кӗрхи культурӑсем аван хӗл каҫнӑ. Вӑрлӑх та ҫителӗклӗ. Минераллӑ удобренисене илес пулсан пӗр гектар пуҫне 50 килоран сахал мар им-ҫам сапмалла. Топливо хакӗ тивӗҫтерет. Ҫавӑнпа ҫӗр ӗҫченӗсен усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртме тӑрӑшмалла. Кӑҫал 550 пин гектар ҫинче пирӗн культурӑсем пулаҫ. Вӗсенчен 55 проценчӗ вӑл тӗш-тырӑ йышши культурӑсем, пӑрҫа йышши культурӑсем. Ытти ӗнтӗ вӑл выльӑх апачӗ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем, ҫу туса илмелли технический культурӑсем те пӗр тата ыттисем те. Ҫурхи ӗҫсем 240, 250 пин гектар ҫинче туса ирттермелле. Техника хатӗрри пирки каласа хӑварас пулсан, 90% техника хатӗр тесе шутлатпӑр паянхи куна. Ҫак энергообеспеченность те пӗрне, лаша вӑйӗ ҫӗр гектар пуҫне пирӗн ҫӗр вӑтӑр лаша вӑйӗ пуҫне почти икӗ-виҫ эрне хушшинче ҫак ӗҫсене туса ирттерме май парать пире. Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхне патшалӑх енчен пулӑшмалли ҫӗнӗ майсем уҫӑлсах пыраҫҫӗ. Федераци хыснинчен уйӑракан укҫа калӑпӑшне те тӑтӑшах ӳстереҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗр ӗҫченӗсене хавхалантармалла кӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.